Nehemia bung 4. Nehemia in a nasep a dodalnate a zou. Himahleh hichi ahong hi a, kulhbang i lam uh chih Sanballat in a zakin a hehta a, nakpitakin a thangpai a, Judate a kou ta hi. Huchia a unaute leh Samari sepaih pawl maah thu a gen a, hiai Juda zawngkhalten bang ahia a hih uh? Kihihhat ding uhia, kithoih ding uhia, ni khat a zoh sawm uhia, a kangsa ahi chih mu napiin, nin neng sunvum akipan a suangte bawl thak ding uhia, a chi hi. Huailaiin Ammon mi Tobia a kiangah a om a, aman a inn lam uh sihal nangawn va kal tou leh a suang bang uh a laichim ding, a chi hi. Za in, aw ka Pathian, simmoh inla ka om ngal ua, a hon kouna uh amau lutung ah kiksak inla, saltanna gam a loh dingin amau pia in, a ginatlouhna uh khuh kenla, na ma akipan a khelhna uh nulmang in omsak ken. Inn lamte maah nang a hon hehsak ta uhi. Huchiin bang ka bawl ua, bang tengteng a sandan kim chiangin a kizom ta hi. Miten lah nasem dingin lungsim a nei ngal ua. Himahleh hichi ahong hi a, Sanballat, Tobia, Arab mite, Ammon mite leh Asdod miten Jerusalem kulhbangte bawlphatnain ma a sawn tou zel a, a kichipsiatna a kibawl pha chih a zak un a thangpai mahmah uhi. Huchiin a vek ua hong kuanin Jerusalem dou ding leh huaia buaina omsak dingin a kikumkhawm ta uhi. Himahleh i Pathian kiangah i thum ua, amau ziakin sun leh zanin amaute vil ding i koih uhi. Juda in puakgik pote hatna a bah ta a, ninneng tampi a om, huchiin kulhbang bawl theilou i hi uh ahi, a chi hi. I melmate un a lak uh i hong tun ua, amaute i thah ua, nasep i khawlsak matan a thei kei ding ua, muh leng a mu kei ding uh, a chi uhi. Huan hichi ahong hi a, amau kianga teng Judate a hong pai lai un, sawmvei i kiang uah mun tengteng akipan hon dou ding uh ahi, a hon chi uhi. Huaiziakin kulhbang nunglam mun a mun niam penpen mun awngthawlte ah ka koih a, mite a inkuan uh dungzuiin, namsaute uh toh, a teipite uh toh, a thalpeute uh toh ka koih hi. Huchiin ka en a, ka thou a, miliante leh vaihawmte leh mipi dangte kiangah, amau lau kei un, Toupa thupi leh lauhuai thei gige unla, na unaute uh, na tapate uh leh na tanute uh adingin gal dou un, na zite uh leh na inte uh adingin, ka chi hi. Huan hichi ahong hi a, i melmate thil sawm i na thei ta ua, Pathian in a thusawm uh bangmah lou a suaksak a, kulhbang bawl dingin i vek un michih a nasepna mun ah i kileh nawn ta uh chih a za lai uhi. Huchiin hichi ahong hi a, huai hun akipanin ka sikhate laka kimkhat nasepna ah a pang ua, a lak ua kimkhat in lum, teipi leh thalpeu leh sik puanakte a len ua, vaihawmte Juda inkote nungah a om vek uhi. Kulhbang bawlte leh vangik poten a puak lai un michih in a khutte uh khat nasepna a na semin a khut khat lam a galvan tawiin, inn lam miten michih in a namsau a pang ah a khaisa a neiin, huchiin a lamtou zel uhi. Pengkul mutpa ka kiangah a om hi. Huchiin miliante kiang leh vaihawmte kiangah leh mite laka a dangdangte kiangah nasep a thupiin a tam a, kulhbang tungah i khen zak ua, i gamlat i kigamlat takin koi lai mun peuh ah pengkul ging na zakna uah i kiang uah huai lamah kuan un, i Pathian un gal hon dousak ding ahi, ka chi hi. Na i sem ua, a lak ua a kimkhat in zingsang kipan aksite a hong kilat matan teipi a tawi uhi. Huchi mah bangin huailai in mite kiangah michih a sikha toh Jerusalem sungah giak hen, zan chianga eite adia galvil ahih a, sun chianga na a sep theihna ding un, ka chi hi. Huchiin kei hiam, ka unaute hiam, ka sikhate hiam, kei hong zui galvil mite i lak ua kuamah in i puante uh sawp ding nasan in i suah man kei uhi.